Jadi demikian pengajarannya bagi kita. Yang pertama, apabila ada ikhtisam, berlaku perbalahan, hendaknya segera meminta keputusan kepada Rasul. Dalam hal ini kalau kita sekarang kepada pemerintah. Di zaman Nabi, zaman para sahabat, ketika itu mereka langsung bertahkim kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hal apa saja. Dan kerana itu atas perintah dari Allah Subhanahu wa taala untuk bertahkim dan menjadikan Rasul sebagai hakim dalam urusan perbalahan jika ia berlaku, seperti mana kita pernah membaca dalam surah yang keempat ayat yang ke-65. Kemudian yang kedua, dalam mahkamah Nabi SAW adalah basyarun mithluna. Dia adalah manusia seperti juga orang lain. Maknanya Nabi tidak mengetahui hilah, alasan, tidak mengetahui hati seseorang, apakah dia berada di pihak yang benar atau yang salah, adakah dia jujur atau menipu. Nabi tidak tahu. Ini penting bagi kita untuk mengimani tentang basyariatur Rasul, tentang kemanusiaan Rasul. Dia adalah manusia biasa, bukan manusia luar biasa. Oleh itu jangan ghulu kepada Nabi. Tidak boleh kita melampaui batas. Atau sebaliknya, jangan pula Anda mempercayai orang yang kononnya dia dapat melakukan sesuatu, melihat sesuatu yang tidak nampak oleh orang ramai. Itu adalah satu pembohongan. Anda jangan percaya kepada orang seperti itu. Misalnya bomoh yang disebut kahin, dia mendakwa kononnya dia tahu apa yang akan berlaku pada masa yang akan datang. Perbuatan oleh Persatuan Bomoh Melayu Muslim ke atau Melayu saja, saya pun tidak tahu, yang mendatangi keluarga Cik Nashar Sarlini itu, udah yang hilang itu kan, ada Persatuan Bomoh Melayu datang. Bagaimana upacara dan ritual mereka? Itu semuanya khurafat, bid'ah, bahkan membawa kepada syirik. Jelas mereka melakukan syirik. Di antaranya buktinya umpamanya mereka baca mantra-mantra tertentu, kemudian mereka juga menggunakan burung dilepaskan, disebut azlam, yang jelas itu haram. Yang dengan melepaskan burung itu kemana larinya, kanan ke kiri, mereka mendakwa sebagai simbol kalau ke kanan positif, ke kiri negatif. Itu disebut al-azlam dalam surah tadi 5 ayat 90. Lalu mereka begitu yakin bahwasanya budak perempuan itu dalam jangka 1 minggu akan balik ke rumahnya, atau dikembalikan ke rumahnya. Sekarang sudah berapa minggu nih? Dah sejak bomoh itulah, sudah lebih seminggu kan. Ternyata kadzdzabal munajjimun walau sadaqu, pendusta dan pembohong. Perbuatan ini adalah perbuatan yang membawa kepada syirik. Okey, kita tidak boleh membiarkan perbuatan seperti ini, harus dibagi tahu kepada masyarakat, terutama pihak authority. Pihak authority terutamanya harus mendatangi mereka dan menasihati. Walaupun yang datang itu pakai songkok, pakai ketayap misalnya bomohnya barangkali, itu adalah perbuatan yang haram, ya, yang membawa kepada kesyirikan. Tidak boleh. Jadi sekali lagi, Nabi adalah manusia biasa yang tidak mengetahui hati seseorang. Begitu juga dakwaan kelompok tertentu di kalangan umat Islam yang menisbahkan diri mereka pada aliran tarikat atau tasawuf tertentu, yang kadang-kadang mereka mendakwa bahawa syekh mereka itu dapat mengetahui isi hati para pengikutnya. Seperti pengikut salah seorang dari pengikut Syekh Nazim yang pernah membagi tahu kepada saya bahawa Syekh Nazim itu mengetahui isi hati muridnya masing-masing. Saya kata, guna laser apa dia? Jenis laser apa? Begitu hebat, ya. Sedangkan Nabi SAW tidak mengetahuinya. Itu adalah satu ghulu, melampaui batas, yang akan membawa mungkin kepada kesyirikan. Tidak ada, sekali lagi, la ya'lamul ghaiba illallah dalam ayat Al-Quran. Tidak ada yang mengetahui perkara yang gaib melainkan Allah Subhanahu wa ta'ala. So anda jangan percaya bahawa Muhammad adalah basyarun seperti orang lain. Kemudian karena dia sebagai manusia, dalam pembicaraan di mahkamah, baik yang mengadu, yang mendakwa atau yang kena dakwa, tentu mereka akan memberikan hujjah di hadapan hakim. Dan hakim hanya akan memutuskan pada apa yang nampak, lihat, bukti-bukti yang ada, dan juga apa yang dia dengar. Okey, yang relevan lah. Okey. Dan tentu saja orang sebelum memulakan pembicaraan
mesti disumpah atas nama Allah Subhanahu wa taala. Okey. Jadi jangan berbohong di situ. Kemudian bila Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan keputusan karena berasaskan kepada hujah yang dibagi, ada kalanya mungkin keputusan Nabi itu sebenarnya memihak kepada orang yang salah. Maka Nabi bari'ah, terlepas daripada pembohongan orang itu. Karena sebagai hakim dia hanya akan memutuskan atas apa yang dia dengar berasaskan ilmu yang ada. Ada Nabi mengatakan dalam bab qadat, kalau ada 3 orang hakim kata Rasulullah, 2 orang dijamin masuk neraka. Kalau tidak ada orang hakim, 3 orang hakim, 2 ni masuk neraka. 1 yang selamat. Yang selamat ialah yang menghukum, memberikan keputusan berdasarkan ilmunya dan berdasarkan apa yang dia ketahuinya. Dia tidak punya interest, tidak ada hubung kait dengan pembicaraan dengan orang yang berbicara di dalam mahkamah itu. Yang masuk neraka ni orang yang menghukum tanpa ilmu. Dia ikut mood dia ajalah, ataupun dia memberi hukuman kerana sebab dirasywah oleh salah seorang daripada pihak tersebut. 3 di antara 2 orang, dari antara 2 di antara 3 orang hakim dijamin masuk neraka. Na'udzubillah min dzalik. Maka hati-hati kepada para hukam. Okay. Bahawa di sana nanti ada juga mahkamah di hadapan Allah. Alaihissallahu bi ahkamil hakimin. Maka Nabi memperingatkan setelah memberikan keputusan, tadi dikatakan dalam hadis ini, siapa yang menipu ternyata walaupun aku menangkan dalam pembicaraan ini, aku sediakan baginya qit'atun minan nar, potongan daripada api neraka. Nah, kerana mereka 2 orang itu orang mukmin, kerana sahabi, mereka tahu yang satu segera dia menangis. Dia tahu bahawa dia menipu walaupun dia pandai. Ketika bercakap dia dimenangkan, lalu dikembalikan kepada saudara. Nah, kepada hakim hari ini juga, bila dia memberi keputusan berasaskan kepada ilmunya, apa yang relevan, apa yang dia dengar, akhirilah seperti Nabi mengakhiri hukumannya. Sebarang siapa dalam pembicaraan ini dia aku menangkan kerana berasaskan kepada kepandaian dia, kepetahan dia bercakap, hujah-hujah yang ada, tapi hakikatnya sebenarnya dia menipu, maka aku sediakan dia nanti api neraka di akhirat nanti. Yang ini maknanya Nabi memberikan warning kepada mereka, jika mereka menipu maka nerakalah tempat tinggal mereka. Na'udzubillah min dzalik. Ini supaya memberikan warning kepada setiap mukmin, ditegur jiwanya itu. Nah, kalaulah setiap hakim yang mukmin ini mengakhiri penghukumannya seperti Nabi ini, biiznillah orang yang rasa menang pun, yang asalnya happy, mungkin kerana dia menipu, kemudian dia pun akan diam, tak jadi kenduri ya barangkali. Okey, wallahu a'lam. Fa'ala kul hal, itulah dia ketetapan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagai umatnya tentu kita harus mengikutinya. Jadi balik lagi pada ayat tadi, wa tudlu biha ila al-hukami litakulu fariqan min amwalin nas bil ithmi wa antum ta'lamun. Jadi kesimpulannya ayat ini, yaitu mengharamkan mengambil harta secara batil yang menyalahi ketetapan syariat ataupun menyalahi ketetapan uruf seluruh umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik lelaki atau perempuan, ditegah dan dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala dari mengambil harta secara batil. Sama ada yang diambil hartanya itu seorang muslim ataupun bukan orang Islam, tetap saja hukumnya haram. Kemudian keduanya tadi hadis yang kita baca dari Ummu Salamah itu diriwayatkan oleh Imam Malik, Imam Ahmad dan juga pada Ashabul Kutub As-Sittah, pada 6 kumpulan hadis-hadis Rasul itu ada hadis tersebut tadi.